で使えるかもしれない English show! Hey! How are you? I'm good. Very good. How about you? I'm happy. Very good. What about you? I'm excellent. Ah! Are you ready for today's test? Yes, we are. Yes, we are. 今回の使えるかもしれない English はこちら。Did you know Did you know? dolphins also catch colds Dolphins also catch colds just like humans? just like humans. Very good job. Did you know? Dolphins also catch colds just like humans. ミスマリンちゃん、この English の意味わかるかな？これははい1番はいイルカ。イルカ。はい、正解はイルカです。やったー。はい。海、very good job. Yeah. Good job. イルカ。はい。イルカも2番が人と3番が同じで。じゃあ人間と Good job. 人間とはい、3番を同じで。同じです。一緒同じね。はい、一緒で。はい。風邪をひくんだって。風を打ってたって風を打って正解です。今日は簡単でしょ。わかった。ミスマリンちゃん、見事一発で全問正解。この調子で頑張ってね。ちなみにイルカの体温は人間と同じ36度前後で、風邪をひくと38度以上になることもあるんだって。 Repeat after me one more time. Say no. Did you know? Did you know? Dolphins always catch colds Dolphins also catch colds just like humans. just like humans. ねえ、知ってた？ねえ、知ってた？イルカも人間と一緒で風邪をひくんだって。イルカも人間と一緒で風邪をひくんだって。 Do you understand? Did you know? Dolphins also catch colds just like humans. イルカは風邪をひくと咳をすることもあるらしいよ。ということで、ビーチで使えるかもしれない English show! でした。難しいね、説明。